liate di kor pengumuman lansia. Tatopo tima dosata di joloni debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di badua gijang. Pargogonaso hatu dosan, pardenggan basa doho jala ro di saleng leleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husung guli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang Allah ngasani roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Mutsat pe akadolok jala humuttal akarobean alayanggo parasi ni rohakku nasotupa mutsat siatho jala padan ni hadameokku nasotupa humordit nina Jehovah si asi iho hasangapon ma di debatana di kijang. Amin.
KBG mahatani debata nagabe turpuk epistel di Binggon. Masian 5 Musa 24 mamukasian ayat pitu satro di 12 tajahama marsikat soring. Marumur 120 tahun si Musa di hama matena dan pola homur anggom matana jalan danda surut gogona. Dungi gok ton di hapistaran ma rohani si Joshua anak ni Sinun. Ainunga di apeon si Musa hian tangan natu ibana. Jala ditanghion halak Israel do ibana. Jala diulahon hombar tuna tinonahon ni Jahoba hian tu si Musa. Taringko tu saluhut tanda dohot halongangan na sinuru ni Jahoba ibana bahenon na akai di tano Misir tu si Firaun tu sudena posona dohot tu sandok tanona. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalano peopsa. Amen. Tahatidakkon mahaporseaut tai songona hina tidakkon di dong atas saha porseaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jahoba ido ama parpogona sahatu dosa natu mo palangit do tanah au porsea Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sisadaya imana pun si Maria nagabe-gabean sang kondi porbadia andoran sohabuhan ido Tuhan natu monaberni di pangomoni silatus nama tetar pajar ibana di hau penor silang natua tuban watoru di tangon namuak mangulu di ari patuluhum nama naik di surga paulus yang membuat aja pada nama naik para buku nasihatu dosanya disima ina rapean mulak sopo tutano on mangun halak nama mulu kot nama ape au kosya di pribadi jalan saudara dia Budi hatapan halak astap akan abadia doa dan sisaan dosa doa teatena mandok mulak mulu sukut dagingnya
Gor NHKBP Bandung Reformanda Sektor Dago. Shalom madita salutna, horas ma di sude amang dot inang, na pinar sangapi hami, amang pendeta resort, orang tua nami, parhalado, dot sude huriani tuhata HKBP Bandung Reformanda. Parjol sali, tadokon mamauliate, di tuhata pardenggan basai, alana di leo hita hipason, asabo hita marpungu, di joron di tuhata sadarion. Horas amang inang, dison, Rodo hami naposo HKBP Bandung Reformanda Sektor Dago lao mangido tangiang tu rencana pelaksanaan konser amal di tanggal 4 November 2020 toluan. Dison pe hami amang inang lao manggokon amang inang asarapi ta amang inang lauro tu acara konser amal na dilaksanakan hami di tanggal 4 Novemberon di Gereja Ta HKBP Bandung Reformanda do tema Filipi 4 ayat 4 marlas ngiroha mahamu totong di bagasan di Tuhan. Si hol dorohanami amang inang, mamereng amang inang, boyro, tu acara cariti konserton. Untuk acara konser amal ini juga amang inang, kami akan memberikan seluruh dana yang terkumpul pada acara konser ini untuk panti asuhan anak anugerah. Nah, sedikit cerita amang inang, untuk panti asuhan anak anugerah ini mereka memiliki anak-anak berbakat yang sangat pandai dalam bermain orkestra, sehingga pada konser yang akan kami laksanakan nanti kami juga akan berkolaborasi dengan mereka, di mana mereka akan bermain orkestra dan kami akan bernyanyi paduan suara. Selain itu akan ada juga bintang tamu lain pada acara konser ini. Untuk itu Amang Inang kami sangat mendukung, sangat mengharapkan dukungan doa dan kehadiran Amang Inang sekalian, sehingga Amang Inang dapat menghadiri dan memberikan bantuannya pada konser amal yang akan kami laksanakan nanti. Adapun untuk acara konser amal ini, kami menyediakan tiket dengan harga 25.000 dan sudah dilengkapi dengan makan malam sebenarnya Amang Inang. Jadi untuk Amang Inang yang kira-kira mau meringankan langkahnya untuk hadir, bisa untuk mendatangi di depan gereja pada saat ibadah telah selesai untuk pembelian tiket. Terima kasih Amang Inang, horas madita saluhutna.
Shalom, Shalom. Horas Amang dan Inang, tebagema tikting nama namasa, tikting nama ragam, dihuriata di Minggu Tasadarion, tanggal 20 sia Oktober 2020 tolu. Guarni Minggu Tasadarion, 2 Minggu Padua Sada, Dung Trinitatis, Manang, Marhiras Miroha, Manghat, Tahun Barita Nauli Mangasahot, Debata. Paduahon persembahan Minggu tanggal 29 Oktober kita akan menyerahkan persembahan dalam 2 amplop ke depan altar setelah khotbah, 1 amplop untuk kuria pembangunan dan pusat dan 1 amplop persembahan khusus untuk kontribusi Pesta Puncak Tahun Profesionalisme HKBP Distrik 18 Jabertinggie. Jemaat pindah mulai hari ini Minggu tanggal 29 Oktober telah pindah jemaat dari HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah Sektor RAP ke HKBP Divisi Meraja Resort Cimahi Keluarga Maju Sumanto Tampu Bolon atau dengan Putri Neva Lumeta Borumanurung bersama dengan 1 orang anak laki-laki Jetro Sabio Basado Tampu Bolon beralamat di Jalan Pemalang nomor 28 Antapani. Nomor 6 berita pernikahan akan menerima pemberkatan nikah Saudara Christian Ebenezer Dolok Saribu, putra dari Bapak Charles Pandapotan Dolok Saribu, Ibu Maurina Boru Silitonga, alamat Permata Taman Sari, Blok A 9 Cisaranten, Kulon Arcamanik, Bandung. Anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Sektor RAP, dengan tunangannya Saudari Nesi Natania Boru Tagalung, putri dari Bapak Hasiholan Hutagalung. Nomor 7, Tona Rapot Pandita HKBP 2023. Setelah pembacaan warta jemaat akan dibacakan Tona Rapot Pandita HKBP 2023. Nomor 8, pada hari Rabu tanggal 1 November 2023 pukul 10 PHD Inahana dilaksanakan di rumah anggota Inahana Nyonya V. Hasugian Boru Aritonang beralamat di Jalan Antapani nomor 2 Antanan nomor 2 Palasari. Berangkat bersama jam 9 WIB di gereja. Seluruh anggota Inahana diundang mengikutinya. Yang B, Charity Concern NHKBP Bandung Resort Reformanda Sektor Dago. Pada hari Sabtu 4 November 2023 pukul 18 sampai selesai bertempat di HKBP Bandung Reformanda akan dilaksanakan charity concert NHKBP Bandung Reformanda Sektor Dago. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Pemenang lomba vokal solo pada hari Jumat sampai Sabtu tanggal 20-21 Oktober bertempat di Botanika BTC Bandung telah diselenggarakan lomba vokal solo anak dan remaja yang diselenggarakan oleh Partisipasi Kristen Indonesia Perkindo. 2 anak sekolah minggu kita berhasil menjuarai lomba vokal solo anak dan remaja adalah Belvania Kalista Boruna Pitupulu Jemaat Sektor Dago dengan juara 1 kategori A anak 5-8 tahun dan Graciela Novelin Pinangido Doksaribu Jemaat Sektor RAP juara harapan 1 kategori C anak 13-15 tahun. Gereja mengucapkan selamat atas prestasi yang telah diraih. Pertanyaan sektor 10 Pajajaran pada hari Jumat tanggal 3 November pukul 18 dengan tuan rumah keluarga P. Silalahi Borutapea dengan alamat Jalan Sumedang nomor 2. Nomor 19, selamat ulang tahun Paralado. Mengimbau kepada Amanginang yang berulang tahun dalam minggu ini dimohon berdiri atau mungkin sudah beribadah di ibadah pagi. Paralado HKBP Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 23 sampai 29 Oktober 2023. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 20 ayat 4. Kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancangkan. Selamat ulang tahun buat yang berulang tahun.
Berita keuangan kita dalam minggu ini dengan jumlah 370.060.480 rupiah. Untuk Huria 361.169.030 rupiah. Untuk Pusat 7.968.950 rupiah. Dan untuk pembangunan 922.500 rupiah. Kita dengarkan tona rapot Pandita HKBP 2023. Manda poton nahina holongan sude ruas dohot parhalado ni Huria Kristen Batak Protestan di Ingaran B. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai, naisai masih hohot mengaramoti dohot mamasu-masu Huriana nang akan naposona di nasaragam ni pakobasionai. Pata donang dengan bahasa ni tuhata bain tiur padalanan ni rapot Pandita Huria Kristen Batak Protestan Naparjolo sahali di Patupa di Parhutana Posobulung Jetun Silangit Tapan Utara Mamuka sian 16 Oktober sahatu 20 Oktober 2023. On marapot hatopan ni sandok Pandita ni halak ni HKBP Naparjolo dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1.870 halak sian 2004 halak Pandita ni HKBP. Sinondang ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Dohot subtema, Pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Uling do mardalan rapoti sian pamonaing sahat tu pangujungi di bagasan harsadaon ni parha marangion di marojahan tu holong ni rohani tuhata Yesus Kristus. Dibuhai do rapat ni marhite martangyangan nani uluhon ni Pendeta Kris Angki Gosal, Wakil Sekretaris Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia, dohot ulau nabadia dalam manogu huhut paturuhan sude parapot mandohotisa di bagasan holong dohot ton di parhaha marangion laho mangatai sumakapi huhut manotopon akka haputusan namatsai arga namatsai balga parhohon na tubadalan ni pakobasion ni HKBP na Okemenes Tujolo. Tahalas hondo haroro ni penceramah temai ma Dr. Hans Peter Grosshansian Universitas Münster Jerman dohot Rev. Dr. Jensen Wittgesian Departemen Misi dan Oekemene Evangelis Christen in Rheinland Jerman. Jala penterjemah subtemai ma Pendeta Dr. Andar Gomos Pasaribu dohot Pendeta Dr. Beni Sinaga suang songoni rodo akka panggonggomi natakas mangalehon pakirimon dohot pamikiron tusudi parapot mahite hata uhwasi pinasa nasida anggia disada urdot uria dohot panggonggomi paturehon asadaon ditongani masyarakat rap manjalahi hasisaron siala panahit sosial songoni masyurupan manggogohyong si stunting nasai masa dope tongani bangsota. Marhite parmahanion ni opuye porsa KBP takas dosandok Pandita di HKBP disosoi asal lamah hatuawan mangulahon tohona secara profesional tiruan di hata doho di pangalaho haporseon nang holong di roha marhibul ni roha huhut marhaudohon tu debata marhite parsitutuon mangulahon pakobasional di HKBP. Manomu tahun ekonomi inklusif 2024 sisa daroha sandok Pandita HKBP asa parsidohor klap doho sude home ugamo huria bangso menghadapi krisis ni portibi isara ni portibi nalam mohop hapogoson porang diskriminasi rasisme na mangadis dolma dohot ketidakadilan songon hati radan ni optimene inklusifi di patu paruas ni rapot Pandita HKBP do haradeon papulikon otik besian belanjona si pasatona mahite induk ni huriata laho mengurupi Gereja Kristen Protestan Mentawai atau GKPM. Itogihon rapot Pandita HKBP 2023 do asara kita salur ruas ni huria dohot parado ni HKBP laho pasiding nasa rumang ni pangalaho diskriminasi na rasisna.
Mangohon ketidakadilan mahite parange na haposan jala tiruan. Menjagaon diri dohot dongan humaliang marojahan tuhul holong nitu hatta. Di pagul miton di ngolu hasia pari di tonga-tonga di keluarga, huria, masyarakat, nang lingkungan hidup atau ekosistem di Humaliatta. Di arahan rapat pendeta HKBP dosude ruas nang para 2 KBP asasi sadatahi pada si pakobasion parsombantu debata. Jala pahoton parsauran na pastutu manarion akadongan na marhatuawan na totu different ability. Pasihaton pangulona sida di partondian nang di pardadingon. Dalam pahin saton pakobasian dohot pasidohoton ni ruas ni huria na marhatawan na totui. Ditotopon rapot pandita na buku panduan pakobasion tunasida. Togihon rapat pandita HKBP do ruas nang parhaldo HKBP asa di bagasan hasadaon pasauton hajut pangan di hadameon di tengah-tengah di ngolun nam hamar huria. Doho namar bangso di nama nomu Pesta Demokrasi Indonesia tu tahun 2024. Naing na sisada penetapan hita negara. Kita salut na lahu patuluson proses pemilihan umum markite memakai saurata songon warga negara Indonesia di bagasan tanggung jawab jala di bagasan hibul niroha hita paborhaton huhut manang yakon akadongata na dohot di kontestasi pemilihan umumi gabesira dohot panondang. Si tendangi Kristus di tonga-tonga ni ulaon na macai balgai, so patubu akap parbolatan di huria bangso dohot masyarakat. Sude mahuria pahombar atau paumbuk, pakobasion marojahan tu dokumen-dokumen nang tinoto pohon ni rapot pendeta pardomuan tu, buku panduan keseragaman pelayanan, revisi terjemahan agenda sekolah minggu, revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia, pernyataan iman tentang pengabaran Injil HKBP, ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus, panduan tahun politik, dokumen okumenis, peneguhan di jemaat difabel, dohot konseling dan pemeriksaan kesehatan calon pengantin. Mardinda parukilon ni pandita nang ruas ni huria naros yang dirina dohot sian duru ni dirina. Rapot pandita HKBP persahaton pangiduan tu opuye porus pabakit tim parmahani atau konselor nan maruason preses pandita dohot konselor. Rapot pandita HKBP Makkah Hamoliateon pardalan disentralisasi torus marsitutu makudutisa huhut lam marsitutu pahisaton mutu ni pakobasion. Di bagasan rohana bulus rapot pandita HKBP manogion sude ruas nang paralado marsitutu patuluson pardalan disentralisasi keuangan HKBP marhitena. Marsagihon hombar tuhat tuawona manuraton di buku panuratanna laos manogison hibul khobar tu parsagina. Songonima pinasahatona ni rapot pandita HKBP 2023 20 tolus saya di pargoge jala di patawa mata Tuhan debata mahita salutna laho paraton barita nauli jala gabe pasu-pasu tu sandok portibion patudos tu sada Musa 12 ayat tolu marsangak matu hatta debata jetun silangit 20 Oktober 2020 tolu atas guar ni parapot Eporus HKBP Pendeta Dr. Robin Butar-Butar Ketua Rapot Pandita HKBP Pendeta Maulinus Uwe Siregar MTH. Demikian warta jemaat kita, mari kita doa syafaat. Martangiang mahita. O Tuhan nami jala debata nami di bagasan Kristus tunggodang situtu mauleate di roha nami tuho di kuriawan. Songoni hon matahe sian bagas nami boi taripat bagasan panimbanganmu di bagasan. Hai pason nang pedadong jojo akan marsai di hami. Sian ruasmu Tuhan. Samga saat kami boleh selesai ibadah nanti Tuhan. Tongdo sude diliako kesehatan sukacita. Ale Jehovah Tuhan nami martang yang hamilison mangido tuho. Diliako kesejahteraan dan kemakmuran bagi bangsa dan negara nami. Sebentar lagi kami akan masuk era pemilu. Biarlah Tuhan kuasa-Mu yang bekerja dalam proses pemilihan. Engkau berikan kedamaian dan kesatuan hati kami. Engkau memberi pemimpinan takut akan Tuhan yang tidak mengandalkan kekuatannya sendiri tapi selalu bersandar dan
dan bersandar dan mengandalkan Engkau Tuhan. Kami rakyat boleh mendapatkan hikmat dan bijaksana dalam memilih, sehingga semua boleh tercapai damai sejahtera daripadamu. Alih jauh Tuhan nami, martang yang kami dison, untuk situasi alam yang banyak dengan bencana ekologi. Kiranya Engkau Tuhan, sadarkan kami jemaat-Mu khususnya untuk menjaga kelestarian lingkungan hidup kami, sehingga alam boleh kembali seperti semula, udara dan cuaca boleh baik adanya. Ya Tuhan, kami berdoa di sini Tuhan, berdoa untuk jemaat-Mu yang sedang mengalami kelemahan tubuh atau yang berbaring di rumah sakit, Amang SR Sibarani dan Amang JMR Paung. Kiranya Engkau memberkati melalui obat-obat dan penanganan perawat, dokter, dan alat-alat medis yang dipakai Tuhan, semuanya itu tutup bungkus rapi dengan kuasa Roh Kudus-Mu, sehingga mereka boleh mendapatkan kesembuhan yang sempurna daripada-Mu Bapa. Begitu juga buat jemaat kami Tuhan, yang saat ini sedang pemulihan atau rawat jalan di rumah Tuhan, kepada Inang RS Yombing Boru Pasaribu, Inang FM Simajuntak Boru Hasibuan, Amang JL Tobing, Inang Dolok Saribu Boru Sinaga, Inang S Sinaga Boru Tamba, Amang C Huta Julu, Inang Sitorus Boru Tambun, Inang TS Hutauruk Boru L Tobing, Amang Saati Purba, Amang E Huta Galung, Inang L Siombing Boru Simanjuntak, Amang M Simbolon, Inang Tampu Bolon Boru Samosir, Amang Depak Pahan, Amang A Manulang, Inang RS Tobing Boru Simanungkalik, Inang Manurung Boru Silayan, Amang HN Gultom, Amang Situa N Sintua KM Pangabean, Inang Sintua CL Situmorang Boru Papahan, Inang Huta Barat Boru Purba, Inang Huta Barat Boru Siregar. Kiranya Tuhan melalui kuasa Roh Kudus-Mu, Engkau membuat sukacita kepada jemaat-Mu ini, dan keteguhan hati Tuhan, keteguhan iman yang selalu bersandar kepadamu. Kami berdoa untuk jemaat-Mu yang belum mendapatkan pekerjaan, teman hidup, dan merindukan anak. Biarlah Tuhan kami berserah kepadamu. Tangan-Mu tidak kurang panjang untuk menolong kami Tuhan. Kami yakin dan percaya Engkau akan memberi yang terbaik dan semua sesuai dengan kehendak-Mu. Untuk anak kami Timothy juga Tuhan, yang setiap hari Engkau berikan kemajuan dalam berkomunikasinya, bertambah dan bertambah Tuhan. Terima kasih Tuhan, kuasa-Mu sungguh besar. Setiap hari proses pemulihan semakin terlihat oleh kami. Mampukan kedua orang tua Timothy dan kakaknya Nanet Tuhan, untuk menjaga dan merawat Timothy. Engkau memberikan kesabaran yang ekstra bagi mereka. Ya Tuhan, kami berdoa untuk anak remaja dan anak poso, untuk dalam proses studi mereka Tuhan. Kiranya Engkau yang selalu menopang dan menjagai mereka, sehingga mereka boleh bertumbuh dan berkembang seturut dengan kehendak-Mu Tuhan. Tetap menjadi anak-anak yang manis dan rendah hati dan takut akan Engkau Tuhan. Kami juga berdoa buat perempuan, ama dan lansia. Jagai mereka selalu Tuhan, dalam setiap pelayanan mereka, dalam setiap aktivitas mereka Tuhan. Biarlah semuanya itu Engkau berikan sukacita dan damai sejahtera, sehingga nama-Mu semakin dimuliakan Tuhan melalui pelayanan mereka. Ya Tuhan, kami berdoa untuk pengadaan fasilitas rumah-Mu Tuhan, tempat ibadah persiapan HKBP Lembang dan Sumedang. Biarlah Tuhan semua Engkau cukupkan. Engkau ketuk hati orang-orang yang ada di sekeliling rumah-Mu ini agar tetap mensupport setiap proses persiapan, sehingga semua boleh berjalan dengan baik ibadah dan berdirinya rumah-Mu Tuhan, sehingga nama-Mu semakin dimuliakan. Kami yakin dan percaya jika Engkau berkehendak, tidak ada satu orang pun yang dapat menghalanginya Tuhan. Kami berserah ke dalam tangan-Mu, kasihanilah kami. Kami angkat doa ini Tuhan melalui anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Tuhan
Dameni ni batana sumurung sian saluh na roha. Ima mangaramoti akka ati-ati doho pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluna. Di hamu damang dainang na holongan di bagasan Kristus masuk mahita tu minggu pa 20 sadahon dung tritatis. Hatan itu hatta ujahat di minggu tasadarion ima surat parjulo na tinongos ni Apostel Paulus tu huria Tesalonik. Di bidu na paduahon mamukamaisian ayat sada sa rodi uwalu ta pehutihut ma di bagasan rohat taganub. Ay nang hamu ali akadungan marbinoto do dada na magopo haroronami tuhamu. Ay dung jolo hutao kami namar porsuk doh namar sipal di huta Pilippi tongon na binoto muna. Dapotan hiras ni roha dohami mangasahod di batanami laho makatahot tuhamu barita nauli nasian de bata nangpi gudang paralon. Ay dada nalilu manang na mangasi manang marakal hami laho mamuday hamu. Alay songon halak akan naung tau di rohani di batado hami gabi hasahatan ni barita nauli. Songonido huhataho kami dada songon akka na mabuat rohani jolma naing hami tahe halomuan ni rohani di bata na manigati rohanami ay di boto hamudo dang dung hami marhata lemes-lemes dang dung hami marbisuk-bisuk mabuat arta de batado si tidangi disi. Dang majalay sangap hami sia jolma manang sian hamu manang sian akana asing pe atik pe tarbaik kami dunian marhato ngamon ala apostel ni Kristus hami alay basardo hami di tonga-tonga muna songon inaina na pauli-uli gelengna songonido sian sihol ni rohanami di hamu huhalasok kami do mangaleho tuhamu barita nauli nasian de bata lubi tahe do matong diri nami ala naung huhaholongi hami hamu ido nang sahana. Kuriatan holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai asa dak sudera hita akamang inahang bui radi mengedupi akka paraloan di tengah-tengah ni ngulu tahun. Tidak semua kita bisa menghadapi tantangan budurate songon sihir put tahu kalau naposo sihir put itu putri malu hola ditodong dia sudah malu atau tor mangirput ate jadi ido unang songon hapur siaon ni sihir put ni naate jadi sianima berengot tabu hadu tutu. Tidak ada kita manusia tanpa rintangan atau hambatan. Manang asa songon jalan tolma bebas ma marangadong tanpa rintangan dohot hambatan alai ikon ra mengadupi dohita. Songon gelombang ni laut di tengah-tengah ni nangulut tahun ibarat di tengah-tengah gelombang di laut begitulah. Kehidupan kita Bapak Ibu di tengah-tengah ni na mengadupi akka paraloan dohot hamaolon di tengah-tengah ni nanguluta. Alani do ido na niadupan ni nang Apostel Paulus di tengah-tengah ni pamarita hononna tu tengah-tengah ni akka huria na parjului. Alani do honot tama akka manginang semakin dibabat semakin merambat takas do hamaolon ni adiupan ni bana takas do nang terpenjara ngulu ni ibana di bagasan alani pakorhon ni barita nauli do nabui nang di apostelonna diragukan alani do asa debatado na mamilitao ido rataboto di sejarah nak kamanginang bohado pamilito ni bana pajuon di tiki nalaw ibana tu Damaskus. Di sidorah dipakulingi tu hatai bana o Saulus buasa liliamu ahu takas di sido nang pajuni taboto nang di sejarah na ala so takas dupe di boto ibana barita nauli tak so takas dupe di boto mana ise Jesus Kristus
laos di hamaulonima saat nang mengedupi nang hamaulon ibana di tuhason nang tuibana akan naso Tuhas karena Injil Bapak Ibu pola terpenjara ibana di huta Filipi di hatihai idora molo masuk kita tu ulau ni apostel bidu 10 bohado ibana doh si Silas na terpenjara nang nguluna jala di borngini Roma lalu bulun di sima humutalma nang akka penjara gabi malua alani naing manikot nang kepala penjara unang bain naso tamatu ho ama bainon nami hapur siai matuhan Yesus rap dohot pangisi ni bagasmi gabi posiama terdiri ma nang ibana di sima akka paraluan di tonga-tonga ni nania dupan ni ibana alai takas bohado tutu songon tema ni mingguta bagaimana dengan spirit memberitakan Injil dengan pertolongan Tuhan maka tahun marhite keberanian do hiras ni roha nasian debata ima nang di nguluna takas bagaimana memotivasi yang benar dan tujuan yang jelas oleh Rasul Paulus di tonga-tonga ni nanguluna motivasi nasongonima takas di hasitongan di habonaron ni ibana tidak ada kemunafikan tidak ada kepura-puraan tetapi dia berani dengan tujuan yang benar dia tidak takut bagaimanapun pemerintah Romawi ketika itu melihat supaya berita Injil itu tidak ditebarkan. Alanido dia do pilihan imarana masa taboto di bohado hamaulon na nia dupi ni akka huria na parjolo saat nabui nasida di teror saat nasida nabui tu lubang ni akka singa di hati gabi tontonan di hadapan banyak orang di tengah-tengah ni nguluna rahidup-hidup dibakar akka halak Kristen na parjului itulah Bapak Ibu pahitnya pengikut Kristus di masa sejarah gereja mula-mula di hati hai alanido takas ima dalam diri bata bohado tutu nang terpenjara tetapi Injil tidak terpenjara. Kalau Rasul Paulus bisa dipenjara tetapi firman Tuhan tidak bisa terkungkung, tidak bisa terpenjara. Irora nadok habis gelap terbitlah terang bagaimana penganiayaan, bagaimana kesedihan para jemaat mula-mula laos di sima rata boto akka amang inang buhado sejarahnya duk 300 tahun marhite nang kaisar marhite nang wilayah ke kaisar Romawi imana ni dok ni edik Milano asagabi agama Kristen agama naresmima di wilayah kekaisaran Romawi atau di pasuang di mata. Tiada yang mustahil untuk Tuhan, untuk gerejanya. Asa gabi di pahusor, di batado HP, partikian, sian penganiayaan, sian hasosahan, sian hamaulon, nania dupan, ni halak Kristen, na parjuli, gabi ugamo, na resmi, di tonga-tonga ni Romawi, saat nang tutikyon, ima berengota akka amang inang spirit pelayanan di habaranion ninang apostel Paulus alanido dan gabe kepura-puraan dan gabe di nak kaningan hata lemes-lemes alai debatado na menghadirkan debatado na mengurupi di habaranion ninang apostel Paulus asa didok nak kaningan dang maharata lemes-lemes kami dang marbisuk-bisuk kami buah arta debatado nang si tidangi nami di si atong ima las ni roha di tonga-tonga ni pamaritahoni asa takas sian na sonia tusan ni akka Romawi di sido di parade di bata nang ngulu ni akka na porsia talumubi nang apostel Paulus
Karena itu memberitakan firman Tuhan bagaimana kelayakan dipatau ni nanakaning dipatau debata nang apostel Paulus donghana dihadirkan bagaimana kasih Allah dalam perawatan itu. Bohado tutu diibaratkan nakaning songon inahina na pauli-uli gelengna bohado merawat membesarkan anak-anak songok kamu nang akena nami totu dilihat do nang akasi panganon dilihat do aka susu natama dilihat do aka makanan na bergizi songonima mulupe di deba nang berita nauli deba tama na patubuhon alai saat na tu na pauli-uli di Huria Tesalonik di pasahat nang apostel Paulus do nguluna do guguna asa dinggan di bagasan hapor siaw nasida tu Yesus Kristus dohot nasino dangan ni berita nauli dohot di habaranion ala holong ni Kristus karena pertolongan dari Tuhanlah Bapak Ibu Saudara sehingga dikobarkan bagaimana Injil di tengah-tengah gereja, di tengah-tengah Huria na di Tesalonika sada nang integritas di ketulusan ni nang apostel Paulus di habaranionna menyatakan Injil di tengah-tengah kehidupan gereja mula-mula atau Tesalonik. Imaramolo tabuan akamanginang nang bui Huriata di 7 Oktober 1860 sada boho 182 tahun. Buharo tutu parbuini barita nauli nak tajalo dia do sakap mi debata marhite nang tuhalak batak siapakah kita Bapak Ibu sehingga para pemberita Injil dari Eropa datang ke tanah Batak. Ada maksud dari Tuhan supaya kita menjadi ikut mengkobarkan kembali berita Injil, berita keselamatan di tengah-tengah suasana kegelapan, kekafiran di tengah-tengah suku Batak dan juga di suku-suku yang lain. Utak tadoi akka amanginang alanunga saat berita nauli tuhita nang songon nang apostel Paulus atong ginulang tabain Huriata ratadok mintawai nunga sada gereja na balga dohot akka nang di suku Sakai, suku Kubu na di Kepulauan Riau, dohot na di Enggano, bukan suku kita Bapak Ibu, dak kalak bataki, dak tatadahi alai kuasoni Kristus dikobarkan Injil supaya mereka juga terberkati, supaya mereka juga diselamatkan oleh nama Yesus Kristus. Ima parbue ni naung tajalo berita nauli akamanami inanami di tonga-tonga ni nanguluta memiliki motivasi yang benar dan tujuan yang jelas. Itu yang dikobarkan oleh Rasul Paulus. Ido nang tujuan tahalason bohado HKBP memiliki motivasi dan tujuan yang jelas supaya Injil dikobarkan kepada orang-orang yang tidak menerima Injil halak kafir. Itu rabidana hitate dot akka suku-suku na asing. Kadang itu persoalan dengan yang lain. Jadi nunggagudang biaka pospel di Jawa Baraton di Hajongjonganna alias di Sidora di Maul ni di Negaraon Jawa Barat ngara namaul mangalihun izin peribadahan na somalihon di Hajongjongan ni akka Huria alai dan gabi sumurti tak kamanginang Tuhan memberikan indah pada waktunya tidak manakaning na di Tesalonik duk 300 tahun sian edik Milano gabi takas gabi agama nasah alanido halungangan di patupa di bata di penganiayaan dihasosakan na di Huria na parjoli alai di sido di pahusor di bata akka partikian ni jolma asa majalo Kristus haluaon nang dihita atong sudido hita unang sumurut mengadupi nang tantangan
terlebih kepada remaja pemuda saat ini. Bagaimana mungkin tertantang anak kami, mungkin sebagai mahasiswa tertantang. Apakah karena Kristen kita menjadi rugi, atau mungkin kita mengatakan sulitnya saya mendapat sebuah pekerjaan atau promosi jabatan ketika amang inang dalam persoalan atau soal pekerjaan atau jabatan di tengah-tengah kita. Di sido mololomorohan itu hatta liron doi. Kalau kita mau menyukakan hati Tuhan, itu badok halak bata kete dak kapul-polan mata niari bicar. Kalau sudah bersinar matahari, isi padang bui mamol poli isi pe tidak bui makolipi. So ni manang tuhita, so ni manang di generasi ni bangso, generasi ni halak bata. Kalau Tuhan sudah bersinar atas pribadi siapapun, tidak bisa menghempit, menantang kehidupannya. Asal matutu tak kasita menyukakan hati Tuhan dengan kasih sayang, pengasuhan dari Tuhan atas berita Injil yang kita terima. Alani margugu mahita akka manginang di tonga-tonga ni akka hamaolon na tadupi nang ditikyon lam takas mahita di tonga-tonga ni akka tantangan di barita nauli nang tajalo nang ditikyon buhado asa margugu hita di tonga-tonga ni namasa talumubirha di hajongjongan ni huria nang di Jawa Baraton takas asa nang saha berita nauli ima parbudi hita. Kita mungkin tidak bisa Bapak Ibu go internasional dang pistar hita dang malu hita marede soholan alani berita nauli di Gugutta tidak ma ima parbudi berita nauli. Radono tanunga go internasional halak bata dia mah akamanginang naso dingani nang halak bata benwaeng di Portibion salak di Dubai di Arab adong halak batak ate. Jadi ima tabereng alani guguni barita nauli ima. Jadi yang gue dihuriatan waeng di Singapura ngalubi 65 tahun ate di Jerman dang adong di Amerika di West nunga adong doh di Malaysia nunga adong ima tidak di Gugutta laho pasauton di napatuluson barita nauli atong tugas tamanwaing akamang inang di barita naulion natajalo nang ditikyon buhado partikian natajaloi alanido asa pemanggilan Allah takasma mulupe bui trombang ambing son apostol Paulus, tetapi pertolongan Tuhan tiba waktunya alani kesetiaan di hitama akamanginang, di komitmen tama, di sikap penginjilan nasa kita ma, di tanggung jawab tama, gabi jemaat, na misioner mahita, huria nang matoras sita, pataridahon, nguluta nang ditikyon. Alanido, di ketulusan, kita memiliki ketulusan dan integritaslah dalam pelayanan HKBP tuak katiki naroon lau pasisaton nang songoni nang digumuli nang dirapot padita akamang saplonom sa 20 Oktober di aka arena salpu buhado HKBP menghadapi aka tantangan di era global dohot di paninggaton di aka ruhut liturgi dohot di aka dohma RPP dohot akalan na asing asalam unguli muse asata paulak tu sa sitongna nang di liturgis doh nang di RPP doh diaka parsobauta nang tu debata ima hita barani mengadupi aka tantangani atong hadirkanlah kasih Kristus ketulusan yang dari Kristus di semua aras pelayanan kita ikun na berganding tangan do hita kamanginang di tonga-tonga ni rap do paralado rap do tami do tamuna sude ruas ni huria Allah memiliki konsistensi nata kasita songon si Paulus songon ni mahita akana porsea di tonga-tonga ni nang nguruton habaranio taima dohot nang di spirit di nama marita barita naulima di keberanian karena pertolongan Tuhan pasti Bapak Ibu atong tapataridahoma di keteladanan ni imata, di keteladanan ni nang pelayanan perlihatkanlah
sebagai umat Tuhan, sebagai bapak, sebagai ibu, kita semua dalam integritas kita, dalam ketulusan kita, keberanian kita untuk menyatakan, mengkobarkan kembali firman Allah. Atong dipakai Tuhan doho amang inang nang remaja na poso bulung di bagasan ngulum gabe ula-ula mamaritahon barita na uli. Di Rom 12 ayat 10 sadai, janganlah kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Unang sumurut ringgas ni rohamuna partodi nagir-gir mahamu oloi hamuma Tuhani. Atong diigil Tuhata dosya ko amang sa kita saluhna gabi jemaat na bermisioner, jemaat na bermisi mahita nuaing tongon rudi sa liling nililing na. Amin. Mauliate marohanami Tuhan asa mengadupi hamaolon tantangan dohami songon huria, songon akana porsia diho Tuhan buih wadupi hami doha maolon sia tonga-tonga ni humaliak kami, sia tonga-tonga ni luar ni huria, di tonga-tonga ni aka instansi, di tonga-tonga ni hajong-jongan nami son huria di Portibion, nang secara khusus Tuhan di Jawa Baraton, alai totong ubarayok kami Tuhan, ala asinroham, ala pangrupiommu totong di spirit ni pelayanan ido nang bui lehonon nami Tuhan. Monope mengadupi hamaulo tantangan dan sumurut hami semakin dirabat, semakin merambat dan tertutup dan bui penjara dan bui pamarita menutupi nang hajong-jongammu ali Tuhan di tanah on hajong-jongan ni huria do na menubarkan berita nauli atong pos rohanami Tuhan margugu mahami di spirit pelayanan di habaranio Tuhan sai pargugu ommu dohami akka parbarita nauli akka parhaladom nang songoni nang jemaat na misioner na sida na marpanidangion ngulu na sida tuaka tiki naro dia pihamolon di tonga-tonga ni nang ngulu na sida totong maho Tuhan madongani jala sai holong mima hupasat hami ali Jesus di tonga-tonga ni akka pakku basyon nami mau lihat rohanami Tuhan marutang dope huriam marutang dope hami songon halak Kristen songon nang huria HKBP tua kadongan nami nasotar dunduk kami Tuhan laho pasahaton hatami patadahon guarmi ali Jesus gabe hanguluan keselamatan goar nama buan lasni roha hatiuron ido mau lihat rohanami Tuhan hujalo hami hu Yesus Kristus di patadahon di 182 tahun nasalpu gabi ommahami huriam ommahami ama ina naposo bulung takas hujalo hami hatiuron ni sodang ni barita nauli atong margugo mahami Tuhan laho patulus soni barani mahami Tuhan jala songon ina na pauli-uli anak ko na songoni mahami Tuhan sonima amadot ina pauli-uli nang hapor siyaon niya kasudut na poso Tuhan tanggung jawab nami may asa hiras rohan nami di spirit ni pelayanan ni Tuhan margugo huriam dohot akana posom tuak katiki naroon ima Tuhan ujalo hami asa gabi parbarita naulim hami marhiti akatalenta harisma do dia kaulaw nami na maragami dipakai hodo hami Tuhan ulam-ulam marhiti di keberagaman di ulaw nami Tuhan atong sahu parar hami ma gugu nami gabe ula-ula natakas di barita asa sahat Tuhan asa sudi maboto ho Jesus Kristus haluan nami nuaing sugut rudi sa liling ni liling na. Amin. Tabusi tu hatta maridehita tabasa mapileta. Sai roman kukoi honau nang awas
Tatangyak kumapiliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salhut si lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nileho mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julom pasu-pasu may jalaramuti asa hupar hasya kami pilianon pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehon lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni tuniru di pamataku. Aliaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say South Malumo ni Roham di banwa tongaon, songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion, hanguluan siya pari, sisa madusa nami songon panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho dona una haraja doho di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.